Dear Mr. Lonely. Oh, apa yan nasip ngatan ka man yan na si Mang Petaldi? Kanain kamit latan nakasta. Kat? Makapungtot ka? Ibagbagak laeng tani maasanak matan iti anak ta. Nasang petak. Aglutluto itay. Kat, anya ko ma? Ne, kasta ka dilatan na kanayon? Di mo kaya ti tumulong Awan kong gunam nga asawa kanina. Nagalas mo tanday ta pa nagsasaom, ha? Gapo iti kasta nga raramidem. Nasaya ata imbagam ti kasta. Kaibagak matkan ka. Napukawan ti panagayat ko ken ka. Anya, Kat ibagak kipud no. Addan nakasagana apang isukatakkan ka, anya? no kasta nga rod, pumanaw kan! Di mo urayin ang makabaso lakpay. Naglastog kan nagsasao aga? Mami! Daddy! Apay! Anyat mapaspasamag kada kayo! Day tamam ti kasaritam. Taadda aramidak. Daddy! Apay! Awanan anak. Di natan ipatpatagtiinan. Apay anay bagam ti kasta, Daddy? Isugayam makanawin ang marabyan nga gawin. Tasan la sugal ti sangsangon na. At dapay gaya man sa bali ang lalaki na. Anya? Uwe. Nangyan. Bayamon. Nasayaat mo kitita na amon tatigas tang ugali na. So abay amno pumanaw ti inam. Uncle Manny! Naimbagarabim! Nika, itaman pa'y arabi ngay may ka dito'y balay. Apay ngagsangsangit ka? Uncle! Oh my God, intay kayo na. Darasan. Oh. Anyat bagsangsangitan day taka anak man Darasan nyo, tatang. Mapantayo dyan daman ng ilwi. Nay, apay. Anyat aramidon tayo jay. At nirabiin. Kan aguray ka man. Apok, anya ka diti pagkaskas tamaya. Damami kan, Daddy! Nagapada itay! Kat ko na ni Mami pumanaw ka no! Isungin kay man kasarita ida, Lolo! Anya? Umay kan, tatang. Intay dyan daman ng. Tas ikan ti makasarita kadakwada. Ala, mapantayong araw. Nika, apok. Nasaysaya at siguro no dito'y kapailaan. Sumurutak, Lolo! Mala, intay nga rudan, tatang. Nakalas ka matun, Elbey. Isugayam nga dasaan nyo ang nagkinaawatan. Gapo itikas tangar aramidam. Agasam, manugal ka pa'y gayaman. Sana bali Tadyak mo't daw dawatan ti isugal ko iti dayjay a lalaki. Ay mangibabain ka ba? Napay, di mo ka diam mo nga iti day tangar aramidam kahit madadaral ti pamilyayaw? Amok day ta? Ngam di kay agdanag. Ta pumanawak matlaangan diti lugar tayo. Anya? Itamat lang. Mapanakon iti ayan ti lalaki. Kat mapan kamin iti lugar da. Talaga ka di apanawa mo ti pamilyam. Di ka di maasan iti anak mo. Ay, makaamon ni aga kenkwana. Isumot ti lalaki. Apay, saan ka di amabain? Nga iti day tangaramidam, madadailan ti linangan tayo ngagkakabagyan. Datayo asa nga pamilya. Iso apangasim kumama, Elbe. Di mo kuman ituloy dito apampanunutam. Nakaikadeng akon. Inawagak pa yan ti lalaki kat pumanaw kami. Sige. Aramidam nga rod, no iso ti kayat. Kasladyak mamati ang maaramid ni manang tikas jay, manong. Iso, sapay ko ma. Tamapakawan mo ti kabsat ko. Bayamon, no iso ti kayat na. Di kagdanag. Nakasagana ak matamang tulong kan ka.
Para iti masakbayan ti kanakak. Ninika. Di mo panunutan dayta. Manong. Adan na panunut ko nga ramidan. Kat sapay ko matamaawatan dakman. Anya dayta, Manong. Agikatakon iti trabaho dito eh. Ha? Kat mapang kami ni Jay Pangasinan iti anak ko. Agnegosyo aklangan ni Jay. Anya? Pumanaw kayo mutan dito eh. Wan. Di kagdanag man eh. Tagpasya-pasya kami matlang iti anak ko. Ipagpagapuklangan kada kayo kada tatang kananan. Unay mutan. No apay ngamin na naaramid ni Manang LB ti kasjay. No apay ngamin. Ay nauray lagar upos tilwak iti nagpakadadaaga kani ka nga apo ko talakay. Ay, wala siyak bakit. Masanak laon ang iti apo ko ta. Awanan, sigurado, datayon ti pagsasaritaan nagiti tattao ditoy. Gapoy ti kasya na pasamak iti pamilya ti anak ta. Awan mabalinan ta. Napumat lang iti aramid di anak mo. Ay, awanan lakay. Nadadaulan ti reputasyon ti pamilya tayo. Anya ngay nga raw. Uray, kasano ti panakisarita kidikan ko na. Talaga ang nakapangadengan. Unay mutan. Hanggang da ito'y matibagakan ka bakit? Mamati aklao na itimbagam. Madadailan ti reputasyon ti pamilya tayo. Gapo itikas dyan nga inaramid ti anak ta. Ito ray na kunana, pagbabawyan nanto ti inaramid na. Di tayo itong pagsubsubyan dito balay. Kumusta nga ang Manong aga kanika, tatan? Uwan nga raw. Mailiwak pa yun kay Ninika. Uwan gayam, tatan. Madamag kuman. Kanya dayta. Kagurayo ka din ni Manong aga. Iti kasi nga inaramid na. Ti papanaw namot dito lugar tayo, tatan? Nay. Kapayakas tamat ng tibagbagam. Anak. Nadamag ko lang, tatang. Pasensya kayo na. Inapudno na. Mababay nakpaikit din. Ken ni aga. Napo itikas dyan ngay naramid ti kapsat ma. Tatang. Kasi inumat nga iti sana maoma itikas dyan nga aramid iti asawa. Ang bayamong ta nalpasan. Huwag gayam. Nawagam man ni aga. Ay bagam magpasyar damat ni ka kaanakam. Sigurado kayo, tatang? Uwan, tauray ni nanang mau. Kailiw na matang ni Nika. Magawitan pa kayo, darasan. Wala kay. Sige, darasam nga raw. Aslawan ganas ko nakimisa. Ay, oray siya. Talaga mapapainak. Apay, ado ka din matinangag mo asaw dagiti tattao. May papan iti inaramid ti anak ta ni Elbay. Wala kay. Kita-kita undak dagiti kakabagyan tayo. Asla mapilpilitan dalaan amang is-isam kanya. Daitan ti ibagbagakan ka bakay. Nadadailan ti reputasyon ti pamilya tayo. Ngapoy ti kastsay nga inaramid ti anak mo. Ngam sana balila kay. Anyang ang arod, awalan ati maaramidan ta. Basta jay kunam. Saan ta na pagsubsubyan di anak ta, dito'y lugar tayo. Abay, sana kinasarita da dadim ti kabsat mo. Itikas diya panggap ng aramidan. Kinasarita ni Daddy, Uncle. Imay pa'y dito iti kaanak ka nagsangsangit. Unay mata ni Elvi. Ibabay na ti pamilya tayo. Amo mani, ti pamilya tayo ti pagsasaritaan dagiti tao. At dapay mangibagbaga awan mar aramidan da manong. Dagiti dadakal mo. Di da kumamatag sa iti kastangkel. Tadi da pa'y amuha talaga no anya tinapasamak. Apay, anyang amin ti sana nagkinawatan da manong mo. Kanti asawa na. Ti aramid ni Manang nga manugal. Kan naglalaki pa'y. Anya? Unang kal.
Kat tinasakit. Dayjay, simurutan iti lalaki na, ijay late. Ay, nagyaman na nakapasyar kayo, apo. Apoy, no. Tapno awan mat may bagbagayo, tatang. Lolo, inakman pa ijayan ni Uncle Manny. Sige. Sige, timaka mo, apo. Sige nga rod, Lolo. Lola. Oh, aga. Talaga ka di at di kayo nagsubli dito eh. Kitaan to, tata. Damatin as-asikasok ang negosyo mo iji probinsya. Ala, kat oray no kasjay ti inaramid ti asawam. Pagyamanan mi unay, ta saan ka nagbalbaliw, anak ko. Oray na sakit ti kasjay nga inaramid ti asawam. Di na kami ginura. Wen nanang. Uray kas ti inarami ti asawak. Saan naklata ang nagbalbaliw? Ken, uray ti apo ko yun, nanang. Agyaman kami no kasta, anak ko. Kumusta, Uncle Manny? Imawawag ka din ni Mami? Ay, saan pa'y kaanakang? Uray awagak, jakmot makuntak. Sinukatan na siguro tisim na. Unay matan ni Mami, Uncle. Amom, mailiwakon kan kwa na. Wen, amok dayta. Ngam, mas dawak mat nga rod iti inam. Apaya di nakapay awagan. Wen nga rod, Nudakkelak ko man. Biro ka kuma iti napananda. Anya? Ay, di mo bang panunutan ti kasta? Delikado. Di kaagdanag. Adda nalagip ko. Padasek man nakitaan no adda Facebook na. Bareng mawagak ni Mami. Ay, sige man nga rod, Uncle. Barang makitam ita. Kat makachat ko ni Mami. Taagawid kami ngaminan ka ni Daddy inton bigat. Adda ngaminan klase me, Uncle. Uwan kaya man niya. Sana bali. Siyaktong ti umawagkan ka, Nika. Ni, tuminga ng tirabiin. Itaman pa nga daw mauawag. Ha? Barumat, ano meron? Sungbatak manlangan. Hello? Sino da ito eh? Si Elvie da ito Manny. Si kakadingag pa iso, manang. Wan, siya. Imawag ka mat. Itaman pa eh. Kaya't ko kumanti ang patulong kan ka. Maligrigatan ako, Manny. Ha? Apa eh? Anya ti parikot mo, manang. Na-stroke ka. Kadya akong maigaraw ti may sanga imak. Kat tinasakit. Pinanawan nak tinalaki akadandan nak. Anya? Ibagak ti address ko. Kat umay na kumasukunin dito'y ayan ko. Pangaasiw. Ha? Matulungan na ka di, Manny. Sige. Aramidag amin nakabalak, manang. Tapno matulungan ka. Ay, labiin. Manay, kapay ka day, anyat gagaram ka na kami. Wan nga roon. Apay, anya ti parikot mo aya. Anya ti ipagam. Pasensya kayo, nanang, tatang. Day bagak kada kayo. Anya nga ron day ta, kat ibagamon Na-stroke ka no ni Manang Elvi. Kat dinan maigunay ti may sa atakyag na. Anya? Uwan tatang. Kaaw-awag na itay. Kat masyanak kan kwa na. Pinanawan ka no pa yung tilalaki na. Imawag gayam kan ka. Gungguna na. Tatang. Kat anya pa'y kimbaga na kan kamanay. Agpatpatulong kanyak na. Inak ka no sukunan. Takayat na ti agsublin. Saan? Di mo suksukunan da di akabsat mo. Pangasip. Tatang. Wan, saan mo asok-sukunan? Bayam nga agnaud ijay.
Gunggo na ano kas jay tinapasamakan ko ana. Ni, apay kasta mo itong tibagayaw na. Tata, di yun ka din mapakawan ti kabsat ko. Ay na, amom lang arudan. Naibabain tayo gapo iti kas jay ngay naramid na. Ultimo ti anak na, di na pa yan malakip. Itatawanan makatulong kan ko ana. Malakip na ti agsuble. Iso ati maibagakan ka man eh. Tapno saan mo't ngagsakit tinakam ni kan ka. Di mo mapansok-sukunan ti kapsat mo. Nawatam. Mangipapain ka, LB. Inadahal mo ti reputasyon ti pamilya tayo. Gapo iti na ita, mading aramin mo. Pakawanan na ko tatang nanay. Awan gunggunam nga anak. Salbag kakit di ngay nanak. Nanay. Hudnot di ko natinang. Ape akas jay ti inaramid mo. Ita mo ita tinagbanagan. Di na ka magkaya mo at tulungan ti lalaki. Nana, tata, gusto ko man. Pasensya kayon. Pakawanan niyo kumamot ang tikabsat ko. Apay, di kayo maasyan iti kastaan at banagan na. Diyan ka mo. Di nalapin ang panunod. Kaasi ti asawa kan ti anak na. Kasaritak to ida. Katagpakawana kadakwada. Katpakawanin na kumama tata. Ang-aasi ko. Diyan ka mo, LB. Nana, tata, awan ti perpekto a tao. Iso pa nga siyo. Pakawanan niyo kumamot ni Manang. Imbaka mok iti bayaw ko tinapasamak iti kapsat ko. Ket dagos nga imayda iti kanakak, Mr. Lonely. Nalaos ti ragsak ti kapsat ko. Ngem tinasakit. Sana nakayat ti bayaw ko nga agsinnobyanda. Maawatan met dagiti dadakkel ko ti pangiddeng ti bayaw ko. Alakastan, ket sapay lakuma tanakaited iti adal daytoy apakasaritaak. Pagaya mamani, dayawan ka iti dayta prinsipyom iti biyag. Day tilaksid ti naramid ti kabsat mo, ipatpatid mo latta. Sapay kumata di kag balbaliw. Ikararag mo matiti apo, asapay lakuma, tag sublinto matlaang iti sigod, ti salon at na. Alakastan, ket agyamanak, iting ka pa nagsurat. Bueno papagayam, ingkay nangigan ti panakay drama ti pakasaritaan, ngayon patulod, ni pagayam amani, tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Agyaman kami tingkay panang tarabay, naimbag